Beka. Korende ande ake eseng'ani ebwatikane na John Champion namang'ana yokorera ebiegwa ekiombe gia Coaches gose Kisii Coaches Welfare Association na kerokio nkenyarete gosangana Ndizi TV ase banyarete korua ebirengererio biabo igoro yekiombe kiabo obuya bwa ababwatani be chigosori gose coaches konyara gocha amo na koreki buna nkobwaterana bare ase esystem ekobareta bonsi amo na gokinia ebiegwa bie chigosori ne chitimu ao ao. Twende ensemo ya kabere ye studio toigwe enkwana yabo. Naroche mbuya toisaranse chikosi chionsi tore ase association yaito togochi twakonyana engaki y'amabe nonye engaki engaki y'amaya. Etwachagete twaroche ng'a omopira o Gusii lazima toche amo so that onye totagete gosuka bosio, toche amo naki twaikaranserete togakora obochori, bagatochora buna abateneneri babo. Ntotagete chicoach chinyinge, ntotagete abanto babe trained because omopira tori gochakera igoro aria, omopira ogochakera nse amashinani grassroot. So ntotagete chicoach chinyinge, ntotagete chikosi echi chiche boira gusii. Echallenge eria ero oo neri enke ng'a ng'aki, siku hizi you ogo facilitate mogoe facilitate inwe mweka, mwarangeria chi instructor mwa organize ne mwabanga emepangilio ne branch. amo ne federation korwa igoro iga aria, batotomera ki? Batotomera chi instructor, abanto bamanya korwa bakore chikosi echio. Caf D nabo egokorwa iga iga, Caf D monto tokoenda Nairobi gokora. Caf C nere ekonyora ebwate echallenge yake, ande rende gekogera nabo mokonyora mwatomirwe Kisumu, gose mwatomirwe Nairobi. Because Caf C eki na egento gia gia Caf kia kia Caf tari kia kia national tari kia FKF. Riria rigari Gusii Stadium is our best field that we have in the county but the management ye county government had taken a lot of time to build that field. For instance, timu yetu ya Gusii FC na Shabana gwakera empira ya yabo iga aria Sony. Keri gento kiya ase ase abanto ba Gusii igaa, togosaba ecounty government batogosere echi kia Shabana kiere chitimu chiria chiirane. Goetania iga abwo, gochia ase chisub county ekero ebiti bitoko, ebiti mbitochandete mono. Buna bono at some point naro Shabana bagotrainirie ase arubu Sameta. Na bono Gusii engima biti mbiyo mpaka baende ararie Sameta. Totagete chikochi chionsi chia Gusii chijoinie association eye yaito, ekiagera nere eko make sure ng'a grassroot iga aria chikochi chianyorire eplatform yokoba yogocha koba trained, koba chikochi baria bare approved by FIFA na CAF. Intwe enyomba yaito, omorango oito nore wazi, omorango oito nore wazi, onde bwensi ekochi ende yonsi egofeel ng'a netagete gotojoin korwa rogongo ronde rwensi rwa Gusii, nabe nere welcomed, eche ejoini naintwe, ntobwate ewhatsapp group, ache aeregeste, tobere emari so that twamanya ng'a ng'aki, ng'aki tokogenderera gochia bosio. Chikochi nchire chitaiyo chitaiyo. Botambe nigo bagoteba buna obomo nesigirwe na abanto bare amo mbanya kobunga kiende yonsi korende ande ake aye Evans Areba aye ngati y'abaorokigwa baria timanyeti gose nore ekiombe eke Nonde buna emember Okay. tinkomocha ase whatsapp group tobwate nkorora tore abanto 29 lakini nabange tore in the larger Gusii that is in Kisii and Nyamira chikochi nabange tore nkagerete ng'a tware kobekana amo nabo tokoba more than 200 So possibly advertisement totarakora buya, egento ekorokwa advocacy ntora ntorakora buya abande bamanye ng'a twachire amo, kobwate tore on our constitution as the leaders have said, and very soon nkorangeria tore emeeting torigererie constitution eywo onye kere buya toye ratify onye keganeti amendments toye amend so that tochake, ekiagera econstitution nere ekorokwa rules chiko govern e conduct yaito na naki toko relate so I am for the unity ya chicoach I am one of them noonde at the, the local level even nationally ni subscribed to a union ya chicoach ekorokwa KENFOCA so I am for the idea ya obongo bwe chicoach. Omanyete nabange bakorigetie bono iga goetera egetaseni kia Ndizi TV abwatani be chigosori gose aye nomogosori korende Kochia otaranyara kobwaterana nabarabwo ande ake, inki baria batarabwaterana nainwe, inki keria bamiseti kerabae erang'o gocha kobwaterana nainwe? Well, abarai baito bakwanire about opportunities ritang'ani. Ekero opportunities chigocha, ekero abanto bare amo, nkobere rahisi konyora information ng'a opportunity yachire. Onye ne training, abanto abatang'ani bagotebiwa opportunity ya training nero, ne association ya chikochi. Joint So, lobbying, lobbying. Eh, lobbying. So onye tore abanto batato, association yaito yatebirigwe ng'a etire opportunity nere aa, it means the three of us will go. Onye tore 200, information nabo gocha ase the 200, tomanye goikaransa toboranie criteria ki togotumeka, toye to agree. Therefore, ekero omonto are ase eorganization ye chicoach, ekero opportunity ende yonsi yachire, nkonyara are konyora information eye, nonya na opportunity nonya na echance ya okogenda go ko make use of that opportunity nkoyenyora are. Kabere, ngoteba bare ng'a kidole kimoja hakivunji chawa, nabo ndatoke nimbwate idea either in terms of training, either in terms of tactics, gose whatever else it could be, nonya na idea buna ecourse twakorete recently ya anti doping, we came to know about it because of sharing. So ekero tore amo, ngoshare tore, eidea eria mbwate nsange na oyominto, nere asange na inche, someone said when we come together and share ideas, we don't decrease, we increase. If I had one idea and you give me your idea, I end up with two ideas. Na inche ngokoa eyane, you end up with two ideas. So that spirit of sharing ekero tore amo, it builds us, ngotokonyire. So looking at only those two things, na ai other issues buna welfare, maybe ekero omonto anyorire obobe ngocha tore amo, twarwa onye na erongori yaito, though I would be of the opinion ng'a togende even beyond that. Some of us mbare, bago struggle batabwati equipment. Ekero tore amo nabo togoteba naki, rero ndemo naye tokorera chikon. Mambia mbatebie inche nimbwate chikon, egento nganeti, maybe ne chispeed ladder gose emepira, batebe ng'a rero, ekeombe giaito, nareba tokogorera gento gete. So okoagachana oko, ekero tore amo, nabo tokonyara kong'usa amo, twagachane, ekero obuya bore, twakora egento kia ogotwagacha, ekero obobe bore, twacha amo, twatinyania amariga. Aria babwatire agwo iga ndaki onye korwa omobwatani bwe chigosori isukari, ting'a otanyara kobwaterana nabarabwo bagoteba buna ribaga wazi riraba togotorikera sms buna Ndizi TV nabo ere ere korabwo ase escreen na gose onyare kotorora ase emetandao yaito ime ya Facebook Ndizi TV News ime ya YouTube Ndizi TV News nabo tokondikera inche buna Ndemo Steven goetera emetandao yane Okoenda ensemo ya Facebook Stephen Ndemo JR, eyio nere account yane, kwanyara gosearch aria gose kwarika emessage gwateba aye ning'o, naye naki oranyare kobwaterana na ababwatani buna aba gose ababwatani bande be chigosori abange tokorete ase ensemo eye, kweneki buna ngosira tore chigosori.